ari kumanda kwa mbuye wangayo, mbuye wanga Yesu kuna chitika chiyani, mwana unasunta, mbuye anauka, natuluka manda kuonekera kudziko, imfa inagonja. Ari kumanda kwa mbuye wangayo, mbuye wanga Yesu kuna chitika chiyani, mwana unasunta, mbuye anauka, natuluka manda kuonekera kudziko, imfa inagonja. Imanyamata mungazomeranga mwekamwe kulitori pakuranga kwafomo mazamutapira paramkananganga inecha ineyaye kulitori pakuranga kwafomo mazamutapira paramkananganga inecha ineyaye kulitori pakuranga kwafomo. Ari kumanda kwa mbuye wangayo, Yesu Kristu kuna chitika chiyani, mwana unasunta, mbuye anauka, natuluka manda kuonekera kudziko, imfa inagonja. Ari kumanda kwa mbuye wangayo, Yesu Kristu kuna chitika chiyani, mwana unasunta, mbuye anauka, natuluka manda kuonekera kudziko, imfa inagonja. Imwasungwana mungazomeranga mwekamwe kulitori pakuranga kwafomo mazamutapira paramkananganga inecha ineyaye kulitori pakuranga kwafomo mazamutapira paramkananganga inecha ineyaye kulitori pakuranga kwafomo. Mamadodana mungazomeranga mwekamwe kulitori pakuranga kwafomo mazamutapira paramkananganga inecha ineyaye kulitori pakuranga kwafomo mazamutapira paramkananganga inecha ineyaye kulitori pakuranga kwafomo. Ari kumanda kwa mbuye wangayo, Kristu Yesu kuna chitika chiyani, mwana unasunta, mbuye anauka, natuluka manda kuonekera kudziko, imfa inagonja. Wozana wo